Duh, Iya, Mas, selamat. Panas. salam Gak oleh belas aku. Ini tunjukkan ke zaman desi. dari bulan. Dapat belas teman-teman ya. Kenal apa? Oleh apa? Yang diambil si Suri. Oh, Saudara Muhammad. Berbau kebiasaan dia. Bapak mari rawi mesti tinggi. Tapi saya ini botol di bapak rawi ini. Saya ada di makro. Iku makanya gelasnya di pe. Ada gandoli tak apa panas apa sih panas mau. Salam ala Nabi Muhammad. Lanjut. Allah, salam ala Nabi Muhammad. Doa Nabi alaihi Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa Sampaikan sagaman beda diri ya. Maju sugal monggo maju sini maju monggo ibu-ibu belajar mundur. Nggih mugi-mugi dikantos rezeki kalian Allah. Pripun rasani selawatan nek sakit kopi? Alhamdulillah. Oh, mugi-mugi utangi nang lunas. Amin. Tadi.
Oh, Allah sallallahu Muhammad lanjut. Haji ada panjenengan. Sing lani pengen? Pengen. Allah sallallahu Muhammad lanjut. Doa
hari akhir nanti. Oh, bertemu kami kepada kasihmu nanti. Oh, bertemu kami kepada kasihmu nanti. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Nabi salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula ningali ya Rabbal Alamin. Habib Rizqan. Cinta ini siapa? Diberikan cinta. Habib Rizqan menutup tuntutannya. Bye.
فأبوه آدم نالت كلمة به وله الملائكة ربنا قد أسجد بقوائم العرش رأس محمد مع الإله فبان رتبة أحمدا وبه دعا متواصلا فأجابه بالوالد الأسى قبلنا الوالدا صلى الله عليه ولم يزل متنكلا في الأكرمين وكلهم لله جل وحدا صلى الله الله عليه يبلغه بعينه نية أنت تركه قد منجزا صلى الله عليه إلى قابلة سائرة للمصطفى فكان فخرا أمجدا صلى الله والحديث عليه ولا ألم قبل شهادة آية تسمو صعددا صلى الله عليه ودجت الأملاك إذا الوضع بتسبيه قد فاض الندى سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله بالإبجار ربيع وراس سمع شل هدى هذا فتأثر مقبولا ومقتونا فهي للمهيمن ساجدا صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك أنت يا حبيب سلام عليك يا
mahmali pasrah pamrih So
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala hatiku adem, nyawaku wis nyatakan. Hati dewe ditutupi kangen. Sogene sing kepingin sopir, ayo lene wae. Cinta Nabi ne
Sakar katut kumanda nyaksekno kuasane rasa gedhe jroning rasa. Angkat tangan di sana. Sallallahu Muhammad. Bongo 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 ceritane aku iki sapa ning rasa tanging ra rumangsa saben dina aku mesti kono
Amin ya rabbal hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya masuk di akhir-akhir daripada safari maulid. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya diparingi kecintaan yang begitu besar dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Muga-muga kabeh sing hadir sugih kabeh. Amin. Sugih dunyane. Amin. Sugih anake. Amin. Sugih bojone. Amin. Sugih bojone loro ae. Iya ta Allah. Amin ya rabbal alamin. Pun singkat mawon. Roke bojone. Masih boten fokus kali obong-obong niku. Ngapunten niku wau kroso ati memang ngancene sing elek-elek mung kroso bong kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Muga-muga barokah sholawat sing niku wau khususe lagune Bipalwi sing obong-obong niku. Mugi-mugi sing elek-elek kabeh obong kabeh. Amin. Sing iri, sing dengki, sing sombong, sing hasud, sing seneng rasane mugi-mugi obong kabeh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lanjut daripada kajian kitab Arba'in An-Nawawi, lanjut di hadis yang ke-37, diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kebaikan dan summa bayyana dzalik, kemudian Gusti Allah menerangkan lagi dawuh malih, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha indahu hasanatan kamilah.
Ketika seseorang kepingin ngelakoni api, ketika kula kali panjenengan hal-hal sing api, maka apa yang terjadi? Kata baha indahu hasanatan kabilah, maka akan dicatat sebagai ganjarane wong sing niat tapi durung nglakoni, durung sempet nglakoni. Maka catatan ganjarane podo ambil sing nglakoni tanpa mengurangi daripada pahala itu sendiri. Aku kepingin haji tapi durung kesampaian haji, nyelengi wis nyelengi, sedang wis katene nyelengi wis katene jodol lah kok mati, wafat, dihapusi jere. Ya lha iku hasilnya duweke sampean sing ruwet golek dihapusi. Anu Beb, aku mari daftar haji ONH Plus. Tapi gak situ budal lho, apa duwe dibawa Melayu. Kepingin nyawer Habib, tapi gak ada duit, tapi durung sampai kelakon. Apakah niat yang seperti ini tetap dicatat sama Gusti Allah? Tetap dicatat ganjarannya podo ambek sing nglakoni. Niat tok, Pak. Maka kalaupun ketika kita berkeinginan untuk melakukan roh hasanat ila sab'i mi'ati dhifin ila ad'afin katsira. Kalau sudah masalah keinginan, jenengan punya keinginan niatan kepingin sodako, kepingin sholat, kepingin haji, dan kesampaian, alhamdulillah kok kesampaian, kepingin umroh, wis sak niate, sak nglakoni pisan. Maka apa yang terjadi? Maka juga akan dicatat pahalanya, bahkan bisa jadi 10 kebaikan, bahkan bisa jadi sampai 700 kebaikan, bahkan sampai berlipat-lipat. Loh niki kalau Gusti Allah kalau sudah, makanya kalau Gusti Allah kalau sudah hambanya itu melakukan kebaikan, antusiasnya Gusti Allah kepada suatu hamba itu, kepada satu hamba itu sangat luar biasa. Walaupun hanya sekedar niat. Bahkan kelak di akhirat ada satu orang niku bingung, dituduh no Gusti Allah, ditunjukkan sama Gusti Allah, aku iki di dunia zakat mek bagian nompo, aku iki di dunia ya poso ya ismek Ramadan, aku iki yo sholat yo mek 5 waktu, Jumatan yo teko pas khotib munggah. Ya. Nah ini pahala sebanyak ini dari mana semua? Akhirnya Gusti Allah mengatakan ini semua adalah niat-niatmu dulu selama di dunia, tapi engkau belum sempat untuk melakukan. Amin ya Rabbal alamin. Walaupun gak sampai kelakoni, minimal niat-niat no ibadah sing sekirane aduh iki koyoke gak mungkin aku potongan koyo awak ngene iki wis katene munggah kaji koyo panger. Minimal niat sih. Rekaman ini nang buri kabeh. Muslim itu bukan pesimis. Muslim iki lek tak idoni koyoke penak. Iki koyoke wong iki koyoke lek tak uncali kulite gedang koyoke penak. Iki kaya iki ana YouTube iki teko iki jomuk sandale wis karuan wis iki. Punya niatan, falam ya'malha, tapi belum sempat untuk melakukan. Maka apa yang terjadi? Kata bahallahu hasanatan wahidah. Sudah selesai teman-teman ya acara pengajiannya ya. Dan sekarang untuk pulang. Oke, terima kasih, bye bye. Assalamualaikum.